ʻO kēia ka neem oil. Yeah, ma loko o kēia ʻōmole kī, um, hiki iā ʻoe ke ʻike i ka melemele ma luna. ʻO ia ka ʻaila o kekahi kumu lāʻau kapa ʻia he neem. Yeah? A no laila, ʻaʻole kēia he kemikala, yeah? He ʻano ʻaila wale nō mai kekahi kumu lāʻau. A hiki au ke kī i kēia ʻaila ma luna o nā mea kanu inā ʻike wau i kekahi mau mū, inā ʻike wau i kekahi fungus paha. Um, nui nā mea e, e hoʻoponopono ʻia e kēia uh, ʻaila. Um, mea maʻamau, um, ʻaʻole wau hoʻoluliluli i kēia mea, yeah, i, i hui pū ʻia kēia ʻaila me kēia wai. Um, Akā, kekahi manawa ʻike wau i kekahi mea ikaika, hoʻoluli, hoʻoluliluli wau e like me kēlā. A laila, um, ua hui pū ʻia kēlā ʻaila me ka wai, and e ikaika ana uh, ka wai aʻu e kī ai. A mea maʻamau, waiho wau i kēlā melemele ma luna, a kī wau i ka wai ʻano nāwaliwali. And lawa kēlā no ka hapanui o nā mū. Um, ʻo ia ka ʻaila neem. Mahalo.